Хье везийта безам бале, нах а беза дегӀалгӀо, нахаца хьо хийра хуле, хьо вац халкъа дезалхо. Халахь хьона саг ца везе, хьо цунна а везаргвац. Иштта Озанаькъан Салманас ший мугӀарашца ма аллара, ше езийта ховш, нах безаш, хьанал къахьегаш хьаенай йоазонхочун йоӀ Мадина. Дукхача шерашка хьехархочун болх беш, кхувш йоагӀа тӀехье нийсача новкъа йоаккхаш, наьна меттацара безам совбоаккхаш хьаенай из. Хьехархочоа хьалхашка латтар сийлахь доккха декхар да. Вай кхоане царга кара е ала йиш я. Аьннар аьннача долаш, шийгара масал луш воккхагӀвар хилча, Ӏилма хьехар хӀаьта а бераш сий деш хул, цунна тара хила гӀерташ, хоза оамал хьаийце, вахаре хьалхара мул эздий баха болалу. Мадина, вайна ма хаъ дукхача хана денз хьехархо йолаш болх баьб Ӏа. Из хьехархочун никъ Ӏа хержар сенца дувзаденна дар хьа? Хьол хьалха хьехархой хиннабий шун цӀагӀа? Хьайца наькъа тӀа яларах юхьигахьа лаьца дувца фе? Юххьанца, дийшача хана, йижарий хьехархой бар са. ХӀаьта воша директор школы вар са. ТӀаккха да хӀаьта а Хомахой вайна методист волаш институте болх баь ма варий. ТӀаккха иштта тха дезал вӀашагӀ мел кхетача хана тха цӀагӀа педсовет хулар. Цигара дӀадоладенна хургдар-кх са цу дешарцара безам а, цунцара гӀулакх а. Эггара хьалха школе сайна из школа, нах, из болх безара, эггара хьалха вожатый хилар со, пионервожатый йолаш шин шера болх бир аз школе. Цул тӀехьагӀа деша этта, яха-м очно яхаяр со. Цхьан шера мара деша вӀаштӀехьадаланзар. Школе дика дийшаяр, чӀоагӀа дика деша лаьрхӀа дӀахо яр. Кхел рузкъа хинна, маьре яха йиза, заочно ялар со. Заочно яьккхар аз институт. Цига денз тӀа болх дӀаболалуча хана, бакъдар аьлча, юххьанца гӀалгӀай мотт хьеха иштта яцар со, сона хац из фу дар. Математика чӀоагӀа езар сона, школе деша ягӀача хана. Ма оалий эрсаша, врождённый математик, иштта се йолаш санна хеташ геттара. ХӀаьта тха даьна дийзар-кх гӀалгӀай метта со дӀахо аз дешаргья. Бакъдар аьлча, цунна хетачареи, цо аьнначареи цхьана шец со ког дӀа-хьа баьккха со яц цӀаккха. Из мел нийса да тӀехьагӀа сайна гучадаьлар сона. Юххьанца аз болх беш, укхаза, аз ма аллара, маьре яха, ЖӀайрахьа яхар со, яха цига денз тха цӀен-да дийша Буро тӀа сельхоз яьккха вар, из укхаза Ӏохьожавир МагӀалбике. ТӀаккха укхаза Ӏодехка, цу кхоалагӀча школе балха яхар со. Къона йолаш болабаьб Мадинас атта боаца берашцара болх. Юххьанца денз берий мотт дика кхетабеш, царца юкъмоттиг хоза лелаеш, денна ший говзал лакхъеш дӀаяхай из. Балха дӀаболалуча хана, обычно бер санна дӀаболабалар. Но из эггара хьалха из тхоай школе пионервожатый йолаш, аз даьккха ши шу, тхоай воша директор волаш, аз даьккха ши шу, цу дешо болх дика бе Ӏомаяьр со. Мел Ӏа болх барах, мел хьо ери-ери дича раьза хулвалар ер Ӏа аларах, раьза хилацар из, валлахӀи. Ӏа ца даьр мара бӀаргагуцар цунна. Ери-ери даь даларе дикагӀа децаре яхаш, иштта из болх бе Ӏомаяьр со, вӀалла юха ца соцаш, из чӀоагӀа накъадаьлар, тӀехьагӀа накъадаьлар. Сай балха тӀа из безийта хьежай со берашта. Сона хьахетаргахьа, аз ма аллара, безаш а, цу берашта. Уж бераш дийзад сона, тӀаккха сай болх а бийзаб сона. Цунга хьежжа дӀа беза бенна хургба-кх из. Са мел дола бер из дика дешаш а, тӀех жоп дика луш а хиннад-кх са, уж сона хац. Халонех буцакъаш беш, шийна хьалхашка латта декхараш дизза кхоачашдеш, берашта наьна метта марзо совйоаккхаш хьаена хьехархо я Салмана Мадина. ТӀаккха укх мотт къеба тахан, орфографи бехке деш, Ӏодеша лац яхача наха фу аргдар Ӏа, Мадина? Тахан цхьацца бахьанаш кхоллаш санна хетий хьона цу моча наха? Цу из мо хаттар саго делча, бакъдар аьлча, цох чӀоагӀа цецйоал со. ХӀана аьлча, вайчул бӀаьхийгӀа мотт хила йиш яц аьнна хет сона. ХӀанз акхар дувцар фуд, дӀа, Ӏодешача тайпара дац из дош, иштта да из, вешта да из аьле оал, кӀаьда хьарак доагӀаш моттигаш я, Ӏодийшача, цхьа гӀожах хул из, масала, кулг, пӀелг аьле ма яздой вай, Ӏояздеча хана, дийшача хана кулг, пӀелг аьле язду. Из хозача тайпара язде деза аьле, иштта цхьацца къамаьлаш да хӀанзарча кердабаьнначар дувцаш. Царга аз фу аргдар? Английски мотт Ӏомабаь беций вай, немецки мотт Ӏомабаь беций? Хийла кхо-диъ алап цхьана долаш, оаз цаӀ мара йоацаш ма хулий цар мотт, из фу яхилга да? Ӏомабе безам болчо Ӏомабергба аьнна хет сона. Вай-м наьха санна хьаькъал долаш нах, дийша нах ма хиннабий вай, классикаш ма хиннабий вай, вай хьалха хинна йоазонхой, цу тайпара йоазонхой мичаб? Дала царел дикагӀа болба вай хӀанзара бараш. Везан Даьла, ну, сога хаьттача, цар яздаь долаш дола хӀама, хӀанз тахан ераш мотт кегабе ераш белча, тӀаккха цар мел яздаь хӀама мича даха деза? Из-м, хьо деша велча, деша, вахар, эхь, эздел, гӀулакх цу тӀара ма иддаьдий вай хьа, из чӀоагӀа хӀама ма дий. Озанаькъан Салмана йоӀ Мадинайца хӀанз аз болх бу дика ха я. Шийх Мадинах лаьца аргдар аз эггара хьалха. Тха цунна вай къамаьл юхьиггеш, тха цунна сона мишта езар эггара хьалха, из цхьа тамашийна хӀама дар. Школашка комисси яр тхо йоаллаш МагӀалбика районе. Тхо школе, цар номер 3 йолча школе со дӀачуяьлча, бераш, бераш ма дий, цу ерригача коридоре бераш шоашта могар деш дар. ТӀаккха кӀезига со дӀахо йолаелча, цун кабинете дӀахо йодаш я со цун уроках. Духхьал юха а сувцаш бераш дӀадихьа а долаш, Ӏуйре дика а ювцаш, цхьа хоза оамал йолаш бераш дар тӀаккха юха. Юха саца аьлар аз: бераш, малав шоана хьехаш вар, малав шуца болх беш вола хьехархо, хӀана аьлча, аз иштта хаттар дича, бераша аьлар: «Мадина Салмановна я тха хьехархо», аьнна. Иштта эггара хьалха из цӀи йоаккхаш иштта хезар сона. Цул тӀехьагӀа иштта урокашка ухаш а, вешта цхьана болх беш а цу гӀала, МагӀалбика гӀала, кулгалхо из йолаш а, вай ГМО оал цох, хьехархошта, гӀалгӀай мотт хьехача хьехархошта кулг деш яр из вай МагӀалбике. Карарча хана ишколе балха еце а, ший дешархошца бувзам тахан лелабу хьехархочо. Уж фу деш ба, цар вахара наькъаш довза хьож из, уж дийша баьнна дикка ха яле а. Мадина Салмановна тха классный руководитель хиннай, цо тхона хьехача хана, цо доступно хьехар тхона чӀоагӀа. Аз кхетадора из, хӀана аьлча со ара дийша вар, тӀаккха цӀавеначул тӀехьагӀа хало дар сона мотт дӀабувца, тӀаккха кхетам бацар са дика. ЗӀамига волча хана денз ара ваьха ва хьо, дий? Ва, ваьха ва, ара ваьха. Казахстане, Камчатке, иштта цига даьха доландаь, цӀадаьхкачул тӀехьагӀа дика хацар сона мотт. Вот. И из тха классный руководитель, цо тхона хьехача хана аз кхеталора из мотт. Дика, хӀана аьлча цо доступно хьехар цо из. Мотт къаман жовхӀар хилара тара лорабеш хила безалга белгалду Мадинас. Цхьацца дега Ӏаткъаш хӀамаш да хьехархочоа тахан меттаца дувзаденна. Хьога хаьттача, цу меттаца вай хӀанз кхувш йола тӀехье боккхагӀа бараш а да вай. Хийра далар бахьан малагӀа хет хьона? Цхьа тесса хӀама леладу-кх вай цу меттацара гӀулакх тӀехьарча хана. Сона цун бахьан фу хет аьлча, дукхагӀа болчар цӀагӀа из ца бувцар бахьан хет сона. Цкъа тха хьехархо йолаш саг яр из, ай, Даьллахьа, цу хьай бераца Ӏа цӀагӀа гӀалгӀай мотт бувцарий, аьлар аз цунга. ДикагӀа Ӏомабергба ма барий цо беро, безам ма барий цунна, аьлча. Ай, дӀаяла, аьлар, хьааьлар цо ший цӀагӀа цу берага, оалар, сона из оалаш аттагӀа да, аьлар, эрсий меттала. ГӀалгӀай меттала из кхетавеш со ягӀачул, аьнна. Из дукха шераш хьалха дар хьона. Из хӀанз геттара шоаш тӀех культурный хет хургба-кх акхарна, из эрсий мотт бийцача. Даьла къинар, ший мотт ца ховш вола саг культурный ва оалалургда ма дац сона, хӀана аьлча из культура яхар фу я из? Из я-кх вайнаьха эхь да из, эздел да из, гӀулакх да из, воккхагӀвар лархӀар да из, зӀамагӀчун гаргалацар да из. Сона из деррига цу метта чу доагӀа аьнна хет сона. Из я культура, сога хаьттача. Оахаргнаькъан Мадина массаза шийгара хоза оамал гойташ хьайоагӀа. ЦӀагӀа, ара цхьатарра я из. Ший дезалхой мо боча лелабаьб дешархой. Имерза яхай лоалахошца. Наха мел еза оамал йоаллаш я цун дегӀах, цудухьа сий ду цун воккхачо, зӀамигачо, дӀайхача дешашца ювц из мел йовзачар. Со се Мулбекер ва, тхо гаьна доацаш дах, Мадина Салмановна яхаш яр, тхо, иштта йийзай сона из, лоалахо я ши. Тха лоалахо я Мадина Салмановна. ТӀаккха цул совгӀа, кхоалагӀча школе, Мулбекер кхоалагӀча школе, цо цига болх баьб, со цига дешаш вар. Сона из бӀарга мел гуча хана, хӀанз а кхыметтел из дагайоахача, сона цун сибат, юхьмараж, цо леладеш дола хоза гӀулакх, цун оамал, чӀоагӀа цхьа тийна, чӀоагӀа цхьа хоза гӀулакх долаш, хоза оамал йолаш кхалсаг яр, бакъдар аьлча. Цул совгӀа из бӀарга ма йингехь, моллагӀа дола бер, цхьа сатийна хулар-кх из, хӀана аьлча, цун эздели, цун гӀулакхи, цун дӀабӀарга ма хьежаргья, цун узен хилара, цун цхьа хӀаман тӀа гӀолла, цун, ну, дувзадале, хьай безам бале, беце, хьо цхьа иштта кӀезига сатийна верзар. ТӀаккха цу эггара хьалха са цох ала безам бар фу дар аьнна, из дош аз оалаш дац наггахь мара, е аьнна дац сона хетаргахь цкъа мара, сов кхалсаг я из. Сов кхалсаг яхача, цу деша чу чудоагӀа маӀан кӀоарга вай ГӀалгӀай мехка, хӀанз из кхетадой хац сона, эггара хьалха аз гучадоаккхаш дар из кӀоарга лерттӀа бусалба саг хилар. Иман долаш, эхь-эздел долаш, гӀулакх долаш. Из ше мел дола хӀама хьалха вай даьша, вай кхалнах кхееча тайпара, оалий цох, хьакхея, из овла а болаш, из доагӀаш дола Ӏунал де, иштта хьалкхеяь, ший хьалха денз бусалба овлаш долаш, цар, цун даь-дай хьалха вай кхыча паччахьалкхера хьабаьхка, бусалба да вай мехка бена а, къахьийгачарех ба. А цун да, Озанаькъан Салман, вайна массанена вовзаш, вайна учебникаш оттаяь, вайна гӀалгӀай метта йоазонаш даь, поэзи кхыдар даь, дукха, дукха къонахий хьалкхеяь да волаш саг я из. Берий безам дешара тӀагӀоргболаш, ший тайпара говзалаш юкъекхувлаш, дӀаяхьай сийлахьча хьехархочо хӀара урок. Хийлачоа дешархошца болх дӀакхухьачарна доккха масал да из. Берий дуне ирча ца доаккхаш, царна дега Ӏаткъа доацача тайпара хьехама хьисапе яйташ хиннай цо урока кийчо. ХӀанз Ӏа хьехача хана, цу тхьовра вай яхача йоазон бокъонаш, уж царна керда йоахаш, хьалха йоахаш ма хьийхай дий Ӏа царна. ТӀаккха уж халонаш нийслорий из, цар, дешархоша гӀалгӀай мотт Ӏомабеча хана, вай литература цар дешача хана, Ӏома ца деш, тхона хала да яхаш, хьаухаш бола дешархой барий хьа классе? Бар. Юххьанца. Но цу моча дешархошта аз фу дора аьлча, нагахьа санна аз царна Ӏомае бейташ луш хилча, уж бейташ айса ешар аз. Дагахьа аз ешаш хилча, кхы а дикагӀа ма дарий из, цхьацца дукха йола бейташ дагахьа ешаш, айса ешар аз. Нагахьа санна цхьа моллагӀа хьаийца произведени из яле, цу тӀа эггара чам болашагӀа йола моттигаш царна е дӀаювцаш, е Ӏоешаш, царна уж хьалха яхе, тӀаккха вож мел дар дешийтар аз. Из литературах лаьца дар. ХӀаьта меттах лаьца бокъонаш айса дӀабелгалйора аз царна. Хьажал, Ӏа яздеш, масалаш кхувлаш, бокъонаш айса дӀабелгалйора аз, но из бокъо цӀаккха цхьан берагара юххьанцара юхье кхаччалца из бокъо хьайийха яц аз царгара. Нагахьа санна из бокъо цӀагӀа Ӏа Ӏомаяь, цу бокъонна шоай масал доаладе шоана могий, автора масал ца доаладе, шоай масал доаладе, из нийса доаладе шоана могий, шоана из хов аьле. Цу деша чӀоагӀа атта хулар сона, хӀана аьлча, тӀаккха бераш дикагӀа дӀа а кхетар цох, тӀаккха бахка безам хулар цар, Ӏомаде безам хулар. ВаллахӀи, гӀалгӀай мотт Ӏома ца баьча дешархочо Мадинайга кхаьчача, хайра юкъеялалехь из шаьрбеш хиннаб. Дешархо халонех кхеравенна юхаваргвоацаш, аттагӀа долча тайпара декхар хьалхашка оттадеш хиннад цо. Цхьаькха дар, цар безам тӀера баргбоацаш, аз царна кӀезига еш хинна из говзал малагӀа яр аьлча, из Ӏома ца деш бер хьадеча, ЦӀаккха цу бера шиъ оттаяь яц со. Ай, хӀама де дац, тахан Ӏамал денна хургдац хьона, йиш хинна хургьяц хьога, мегаь хургдац, безам бена хургбац хьа. ВаллахӀи, хӀама де дац, кхоана Ӏа хьадийцача мегаргда хьона, аьле. Нагахьа санна уж байташ яле, байташ яле, из йоазон болх бале, йоазон яздар дац аз дувцар, хьадувцар да аз дувцар. ХӀа, иштта аьле, деллахьи, хийла цаӀ, шиъ, кхоъ байташ, стихотворенеш Ӏомаца еш, хийла хьадена бер, цул тӀехьагӀа эхь хийте, кхы аз шийна шиъ оттаергйоацилга хайначул тӀехьагӀа, уж ерригаш Ӏомае хьаювцаш, царна массанена пхиъаш ӀотӀаоттае. ТӀаккха мел цар безам дӀа мича боаккхар аз цу дешарцара. Сона хетарга, иштта хьатӀабоалабир-кх аз уж сайна. ЦӀаккха а сий доадаь дац цхьанне бера во дар аьнна. Е хьона хьашт дале, угол оттаве. ГӀалгӀай мотт дика ховш тахан нах дукха бац халахете, хӀаьта Мадина царех я. Ишколашка из мотт хьехарал совнагӀа книжкай редактор йолаш, уж тоадеш дукха къахьийгад цо. Балха йолча хана, цу хана вай министр Мургустов Мухьмад вар, цо аьннача, цо дехар даь, иштта редакторски болх булларгбарий хьогӀ хьона, аьнна аьлча, мотт харах, сайна фу хул хьожаргья со, сайна фу дулл хьожаргья со, аьнна, дӀаболабир оаха болх. Эггара хьалха аз редактировать даьр, бакъдар аьлча, ер Рамиса гӀалгӀай метта орфографически дошлорг дар. Эггара хьалха. ТӀаккха цу тӀа болх чӀоагӀа бир аз, Ӏаламат дукха бир аз, доккха ма дарий из. Из болх беш, дукха, дукха, дукха гӀалаташ оалалургдац сога, ну, цхьацца кхоачам боацараш хургдар-кх, уж дар са дукха дӀаяздаь. ТӀаккха цхьацца дола дешаш, таржам доацаш дола дешаш, хаттараш дар са цунга дукха яздаь. ТӀаккха хӀаьта цунца вӀашагӀкхетар тха хила дезача хана, из Даьла кхеле дӀавийрзар. Иштта бисар са из болх. ДӀачубенна из иштта бисар. Цу хана кхы арадаланзар хӀама. ТӀаккха цул тӀехьагӀа из болх аз бе шийна бӀаргабайначул тӀехьагӀа Мухьмада Мургустова учебникашца хьона болх булларий аьнна, редактировать деш, гӀалгӀай метта грамматики кхоалагӀеи, йиълагӀеи, пхелагӀчеи классашка я учебникаш. Цар редактор йолаш цу тӀа болх бир аз тӀаккха. ТӀаккха из болх баьчул тӀехьагӀа юха цу орфографически словарь даьлар тхо дошлорги тӀа, цигача редакционни коллеги йолаш дуккхача наха вӀашагӀкхийтта, цига болх, бакъдар аьлча, Мухьмад, дика байтар тхога. ХӀана аьлча, цхьанне из болх беш мо мачат хьа, массехк саг хьаӀохаваь, царна дагадаларал совнагӀа, царна массанена задани луш, цӀагӀа цар болх беш хьабаьхкача юха цар из болх вӀаший дагабоалаш, хьожа-хьожаш. Иштта цу из словарик дошлорги тӀа иштта болх бир оаха. ТӀаккха цул тӀехьагӀа арадаьлар Куркиев Аламбик гӀалгӀай-эрсий дошлорг. Цу тӀа бир оаха иштта болх, хӀанз цу сох юкъе дац. Цу тӀа редактировать деш хилар со. ТӀаккха аьлар сога, Лиянов Мухьмад бейташта, цига хьажа езар хьо аьнна. Цу тӀа хилар со болх беш. Яндиев Джамалди двухтомник арадаьлар, арадаьлар аьлча, из болх белар сога, цу тӀа хилар. ТӀаккха дӀа Танкиева Лидай гӀалгӀай багах бувцам книжка дар, цу тӀа редактировать дир аз. ХӀаьта эггара дезагӀа ший даьча балхашта юкъе хет Мадинайна цхьа болх. Иштта дӀайолаенна, йолаенна со, тха дас юха-юха дагаух сона, Везан Даьла. Иззал математика езаш со хинна яле, лорий болх безаш со хинна яле, цу дас гӀалгӀай мотт Ӏа Ӏомабича дика хетар сона, аьнна, вот со цига яхийтар, ма доккха хӀама дар-кх из, аьнна, хийтар сона, Къуръа тафсира тӀа болх бе сайга аьлча. Ӏалелай, ма доккха хӀама дар-кх из, ма чӀоагӀа са баьнна аьттув бар-кх из. Нах дукха ма бий, гӀалгӀай мотт ховш ма барий, Ӏомабеш ма барий. Цу юкъера сайга из аларах чӀоагӀа сай баьнна аьттув хет сона. Цу тафсира тӀа болх бир оаха, Дала ха яха йойла цар, кегийча наьха, дӀа Ӏарбашка цигахь дийша гӀалгӀай мотт, Ӏарбий мотт дика ховш кегий нах бар. Харсиев Дауд-Мухьмади, Тангиев ЕсаӀи Хьамзати бар уж. Царел иман долаш кегий нах мишта хургба сона хац. Цар бир из болх. Цар сога аьннар фу дар: Ӏарбий мотти, гӀалгӀай мотти дика хов тхона, грамматика хац тхона иштта дика, аьнна. Из грамматика яр аз цу тафсира тӀа аз болх баьр. Из болх 2011-ча шера дӀаболабаь, пхе шера баь болх ба из. ЧӀоагӀа болх ба из. Деррига Къуръа да из хӀанз. Деррига Къуръа чулоацаш, Къуръа маӀан ала йиш йолаш, мичад маӀан деца хьакха сага бокъо яц, йиш яц, дулларгдац аьнна хет сона. А ер тафсир да. Эрсий меттала аьлча, смысловой перевод ер. Смысл хьахьокхаш цун. Иштта. Из чӀоагӀа сай карагӀдаьнна хӀама хет сона. Йиххера болх баь сий йоаллаш аьнна хеташ. Ну, цул тӀехьагӀа да назмаш, мовлат, Харсиев Мухьмада дена цу тӀа кӀезига редактировать дир аз. Из. Ишколе болх беча хана шийна ховр нахаца декъаш дӀаяхай хьехархо. Тешаме Ӏа цунна тӀадилла гӀулакх, дукха практически конференцеш, Ӏилман-практически конференцеш, семинараш, яржа совещанеш, курсаш, дукха мероприятеш дӀакхихьай аз. Уж аз мероприятеш дӀакхухьаш, докладчик, аз кийчо цо яй отташ дола цо доклад гӀалгӀай метта, цӀена гӀалгӀай метта, лерттӀа я кийчо хулар цун. Са курсашка хьехархой говзал лакхъеча хана, цо луш йола материал вӀалла мах баь варгвоацаш, чӀоагӀа дика материал лора цо. Цо бувцаш бола мотт вай литературни цӀена гӀалгӀай мотт, хоза эздий мотт. Цу берашта школе деша йолча хана а, е мотт хьийха Ӏийнадац со цӀаккха а. ХӀана аьлча, мотт-м книжке хьа ма Ӏомабой. Е вайнаьха эхь-эздел, из аз царна массехана хьийха да. Эхь-эздел хила дезалга, даьца-наьнаца дика хила везалга, боккхийча наьха юхь е езалга, зӀамагӀчоа, хье воккхагӀа волаш, цунна тӀа ца чувхаш, цунна га лаца дезалга, цунна хьеха дезалга, из хьалхадаьхад. Цу тайпара хӀама укх тхой дезала хӀаьта а ма даьхадий оаха хьалха. Руслан, тӀаккха хӀанз тахан уже дийша даьнна, балха тӀа долаш лелаш ма дий шо. Таханарча дийнахьа цу Мадинас шоана баь хьехам вахаре накъабоалий шоана? Мадинас баь хьехам сона тахан накъабоал. ХӀана аьлча, укхаза цхьацца организаци я оаха лелаеш, культурно-просветительский центр «Эздел». ТӀаккха чуйоагӀаш цхьа проект я тха «Меттан говзал» яхаш. Беркатеча дезала нана я Мадина. 1974-ча ший вахар хетта хиннад цо Оахаргнаькъан Аслангирица. Тха кхо воӀи ши йоӀи да. Даьла раьза хилва. Хьа никъ хьалаьца дӀаводаш цхьаккха дезалхо вий хьа? Хьехархо цаӀ я тха, зӀамагӀа йола йоӀ я тха хьехархо, Яндаре маьре я из ГӀондалошка. Из я ишколе болх беш. Цига денз тӀа вожаш шоай-шоай никъ лаьца. ХӀа, цаӀ налоговый ва са, балха волаш, цаӀ лор ва, сайна дийзар из вахийтар аз цигача, кхоалагӀвар ший бизнес хьайийлла кхоалагӀвар ва. Мадина, хьа цӀен-да мала болх беш вар? Ше волчар цаӀ мара вацар из, кхо йиша, цхьа воша дар уж. Эггара хьалха, сона хетаргахьа, цо ала оалар, цу жайрахьара эггара хьалха студент хиннав со, аьле оалар. Цо эггара хьалха диплом хьаийца, дийша ваьннав со, оалар, жайрахьарчарех. 30 шу даьннача хана уж виъ дезалхо волаш, тӀера цӀен-да дӀа а ваьнна, уж кхебаь саг яр из. Денал долаш, яхь йолаш. Хийла цунца хьо цу юрта хьалвахача, жайрахьа хьалводаш хилча, юкъе кхаччалца маж-маж йола къонахий нийсса ура оттар цунна, цӀена жерал даь сесаг я ер яхаш. Оахаргнаькъан Мадинас баьча балха мах хоадабеш, паччахьалкхен дезача совгӀаташца, езача цӀерашца белгалъяьй. Россе, ГӀалгӀай мехка сийлахь хьехархо яха еза цӀераш лелаю цо. Хьехархошта телаш йола президентски грант яьккхай цо. Бакъдар аьлча, сона хац, цу тха даьгара хьадоагӀаш хургда-кх из. Ше деш долаш дола хӀама, оалар цо, ший лерттӀа де деза. Айса мел беча хана из болх лерттӀа бе хьежай со, дика бе хьежай со. Нагахьа санна уйла ца еш дӀа а яха яц со цу школера. Бакъдар аьлча, бераш массе хана дукха дийзад, цу берашка Ӏаяха сатессад аьнна ала йиш яц, са бераш массе хана хьаихад. Мархаш досташ ихад, вешта хьакхийтача, царел хоза къамаьл долаш бераш мишта хургда. ЦӀаккха харцахьа хьежа дӀабаха бац, хьа ца боагӀаш, хоза къамаьл ца деш, фу деш я хьо, могаш йий хьо ца оалаш, е вӀашагӀкхетаргда вай аьнна, цхьаннахьа вӀашагӀ ца кхеташ. Иштта царцара бувзам аз хоадабаь бац, бакъдар аьлча. Вешта аьлча, сагот долийтац цар? Сагот цар долийтац, но юха балха араяргья аьлча бакъдац. Сога хаьттача, уж мо нах вай геттара лархӀа а беза, царна хам бе беза вай. Уж мо бола нах, хӀанз моллагӀа бола кагий нах вӀашагӀкхеташ, мехкарий пхьегӀа тӀа, уж мо бола нах хьа а бехаш, царца цхьацца цхьа хаттар дале, из тахка хьожаш, е цхьа юкъарло йола моттиг яле, меттаца хоттаденна яле, культураца хоттаденна яле, эзделца хоттаденна яле, сога хаьттача, товжа саг я, моллагӀа дола хаттара жоп дала ховргдолаш я, сога хаьттача, вай къаман цхьа доккхал де мегаргдолаш, иштта саг хет сона Мадина Салмановнах. Тишло Оахаргнаькъан Мадинайгара ГӀалгӀай мехка дӀахо а кхы пайда бергхиларах, ший лакхача говзалца беркате болх цо дӀахо хьоаргхиларах. Хьай тӀехьенний дешархой толамаш дог хьоасташ, дукхача шерашка могаш йолаш, ирзе яхийла хьо, сийлахь хьехархо.